te vivi lava e whatalofa ma whawhelo i antu le mai moa mo le whawhonga mai e le tunu ele nei foi fiafi ia wa foi whasausaunga e peo na tātu iai a o whaita waso le anga i antu le whamana tuina o le whanau mai o le Pesepesega O Le Kerisimasi o le nei foi tausanga luafe lua se fulma le wha. Whatalofa atu ele ngate sa mo nei e maise foi o so se tafol ke lope o lo mau mai whasalonga tu sa o le nei alau Anyways TV. Ya, mai le no whanga i le papa i ngala e peo na Yale Tatu University o Samoa. E peo na Yale nei fiafi o le po mua le nei, o le pol kalame, o mawhauna tu whaatasia i le Tatu Anyways TV, o whaingoina o le Pesepesega O Le Kerisimasi, luafe lua se fulma whawhelo i atu, ea i le mai moanga Samoa. Ai peo na masani ai tu maanga masani le atunu Tatu titomua i le tua, sau sema i le lia wa se whamanianga o le whamoe le nei fwoi tu sanga e peo na tā pena tuai ea le tātou ala ato le Anyways TV. O le mele vala o tuai ma le angang whalalo le sunga whawhengainga ea e te ia fwoi le tātou sauninga mo le nei fiafi. Samoae, o mai ase o tātou wosi le taulanga pese ma vi inga, o siva ma wha evangelia, se tātou pati a airo tātou whaolatanga, tātou iai nei le vaitau o le whamanatuina o lona awhio mai. Lou atu no pele Samoa, o lea ua tātou whātau muawa nei le vaitau o le whanau mai o le Pesepesega O Le Kerisimasi, o lea tua o liu tino tangata, o ia lava o le Mesia valo ia, wana whaia le tongi ola mo tangata uma. A wā whanau mai mo I tātou le tama, wa whoina mai mo I tātou le atali, e lona ua le malo, e ingoa whoi o ia, o le sili ese, o le whaipule, o le atua malosi, o le tama o le whawawau, o le ali o le file mo. E le aise mea ngata mai ai le te leo lona malo, ma le file mu o lona malo. E le nofo a inga o tā vita ma lona malo. E whātu mawina, ma wha mausali i le wha masinonga ma le ami o tonu. E afua mai ia o na pō, e o I le wha vavau. E whaia lea mea I le mā I le ngā o le ali o au. Sei o tātou te talo. Le atua tolu tasi pa ia, le tamā, le alu, ma le anganga sā. O le atua oe o malo, le atua oe o nuu, le atua oe o ainga. O le atua oe o le nei lalolangi. A wā o laua fio e mai le vavau e o atu I le wha vavau. O laua fio lava na liu tino tangata, e ala mai a Yesu Keriso, o le Mesia valo ia, o le Pesepesega O Le Kerisimasi, ma le whaolatanga mo I mātou uma. Mātou whawhetaia laua fio, ona o la mātou sāwalinga, na uia le mātui o le maangao ma le maa e whaalawea ao mai lava, I le āmatanga o le nei tausanga, le nei foi ua mātou whātau moawa, maanga I atu I le whaiunga, a o loo mori mau ola lo alofa ma lo wanga le lei mo I mātou. O le ulu fafo ma le ulu fale, o ala o fe au ma ngā luenga I le aso ma le aso, o naia mātou whanau tālo sia I a onga, ma lo pule, whawhetai anga lelei. Malu Samoa I o ao alofa, e te āpele pele apea I mātou lo lava anga lelei. Le nei wa mātou tō ai tau nuu I le toi māsina o le nei tausa. Uli masao la mātou fō launga, ona o lau whātasi mai a I mātou. Mātou whawhetai le ali e, ona o le mae ma le whamaite, o le pulenga le nei Universitea o ao Samoa, wa afu ai le nei wha moe moe, ina ia tawala atu I Pesepesega o wha evangelia masiva wha le anganga.
lou lava finagalo folafola mo le tala lelei. Ina ia tele matupu ni anganga mo lou finagalo. Mātou whaafetai ai tamā, ona o le nei polo kalame ua whaamaiteina. E ala atu ai lou finagalo mo lou atunuu o Samoa. Mātou vi ia ma whaafetai ala ua fio, ona o lau tuspaia. O le upu o lou whai matai ala ma whaatonu folau ma tai tama ia i mātou. E āfua ai ona mātou whaamaite mea lelei. E tau lelei ai lo mātou ola. A e fo i lava le vi inga i la ua fio. Whaafetai lo wanganga mafuta. Lo lava nganga pa ia e tai tō luaina o mātou tangata whatau wa. E uli masau tonu ma ato to aia mātou whai unga ma whiri nga whai. Whaafetai lo lava nganga whamaite. E tupu ai mea lelei molo mātou ola. Sili ia mea uma o le pepe o le kerisimasi. A mātou whaasauni e whamanatuina lona soifua mai. Mātou whaafetai ona o lea whaolatanga. O lo mātou wala i malo. O e tā pena e ala i lo wa fio mai ma e liu tinu tangata. E ala i lo walo pele o Yesu Keriso le Mesia mo i mātou tangata uma. O la mātou whaafetai lea le au i la wa fio a wa mātou tatalo. E iei o mātou whatau waa ma vai o se maanga sala. Wha pale mai. Wha maangalo mai i mātou. E ala i le toto Yesu Keriso le Mesia. Mātou tatalo tamā, ia iei lau whaamanuianga ia Samoa au. A mata mai maunga tele se ia o i se toe tangata. Tatalo la ua fio i o mātou taitai whaare malo, whaare katala lelei. Maua pea le tō whamau ma le tō whapoto. A wale whaamaite ina o mea lelei ma mea sirisiri. Mo le manuia o tangata lau tele o lo atunoo, ai maise o ni nganga se tele mo lau tala lelei. Whamanuia le pulenga le universite, ma ua pea le poto ma le ata mai o le iloa ma le sila fia, le malosi le tino le mawhauwhau ma le anganga. Io nisi au a mātou tatalo, io foina atu whaatasi mo mātou tangata, whaia i eilo finangalo, au o sa mātou whatau anau. Yesu lo mātou wali ma lo mātou whaola. Wala tuai le tatalo. Amen. Manuia lau sila ma lau whaafonga Samoa. O le atu le ngang whaafetai lau sunga le whaafengenga tu sai foi ma le sauninga ma le tausanga molia ia ua amatai foi le tua le tātou whaamoe le ni fiafi ia ua le whaamanuianga ia a le tua mo i tātou a o tāpena tuai mo le tātou whaamoe mo le Pesepesega O Le Kerisimasi o le ni tausanga ua le mai mo mai le tātou tunu. Ai lea matalia le tātou po le kalame mo na tulanga whaasolo ia o te ia tau le nganga tele ma le whaaloalo ia e wala au tuai i le ava ma le mingao ia i le fionga i le tumitai prestene ia maise foi ia o le tumitai pulelea o le Tatu University o Samoa le fionga le tumitai professor tu fisaa patila malua amosa wala na saunonga utu te tala lo ia i le tātou po le kalame le ni fiafi ma le whaaloalo. O pa ia mamalo Samoa mai se sael motsa se ia pa ia se sifol fa sa wali o ta oto ai o se ala o pa ia mai vavau e o le fa vavau sulo wia sulo na lava o tato ia nei masine sa ni ai la langi ato e fa feilo ai fa na mai o mesian valo ia o va ai le tele e kalesia o faien por kalame o Pesepesega ma viviinga o le whaailoilo o le whanau mai o le pepe o le kerisimasi. O le mafuaanga lea wa e se manatu le pūlinga ma le au whainga luenga le University o Samoa. E whaisa la tau sao e ala i Pesepesega whaaleanganga mo le kerisimasi. O le luai nei o tau sanga talo le whaatino nei por kalame le University o Samoa i lunga o lana TV valu. E le pine o le atele se fe au taua, o le amaua mai nei por kalame. Ia avea o se fonga tau moli, ia avea o se fonga e leo maalie, ia avea o se tau longolongo, e longo atuai le nei fe au whaaleanganga i le au kerisiano.
Ia manuia lau mai moanga Samoa. E vea foi nei ava no e fai mafonga le Universite au ao Samoa. E whaapea atuai. Ia maua Samoa uma se Kerisimasi fia ma se tausanga fong manuia. Soifua. Malo whaatai, tano i lau whionga hea, e le presidente po lau whionga fo, tu mai te pula le Tati Universite o Samoa. Tu sai malau sau noanga utu, hawale tala lo i o le taru po le kalame, ole nei fo tu sanga, Pesepesega O Le Kerisimasi. Pe ona iei po le kalame whanga solo le tātou alata o le NUS TV. Ai lea matalia le tātou po le kalame le fiafil nei, ia o te fiafia e whailo atu leo le ama whaatasi atu mamanto, lua foi, mastasi foi, ia o sui longo le tātou o tunu sa awai atu tauwanga center, ia tunu mamao, ia i le tele o tausanga o tona i atu leo le ama whilo i atu, ia ma mato lua tu foi ne fiafi. Patara watu lau sunga Center Fruits. Ho, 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 ho. Alo? Ya, talo fai la fiong hai. Ponga po kalame ni. Yep. Le na wala awatu nei o yo center le te su mai le ai o la ai le o center. Mato. Sa o walu tau bang. O center. Ia. Na o malolo sui ngari ngo o le to center o center. Oh, le o le fu ngai alu center le fu mai bo cinta. Cinta. Cinta le. Alo se vo bru ne via. Ya, talo fatu la o fiong fonga po kalame le nei fo ia fiafi. Tai fo o tato po kalame ta ua fo. Sili ona mo mia tātou tunu nei foi vai tau patala fato foi pa ia man malu se tātou tunu ya me se foi o pa anga lau po kalami lo fa piona mai mo mai so se tafo le nei la langi patala fatu ile pa fifianga nei Krismasi ya po kalami Krismasi mai lau NUS TV la so langona le nei vai tau o tau sanga le o tātou o mai ia tau lunga atu tele ngana wen la so o ia langona le nei vai tau alla langa ia Pesepesega ua taunu uvalo anga sa valo ia. O yo valo anga ia na e mo o ye le utonu. Le o mai vai tau as fifia umanga luenga. O le valo anga ua lemon o mo miti. Tu wai ona o mai se o malo lo mai nga pai. O ni winga fo le o e ma fo e te fatino vai tau ni ese mai o winga masani o tu sanga to. O winga fo ia la tau fai e tau sanga ni. Mi le fai unga fo. Ma le la o fo ia sfifia. O la o tau fai o te le te fa no no. Okay. O la o tau fai o te fia. O la o tau fai fo. Ya watu ni winga le lei mani am yonga le. Mani fau tuanga le lei. Mo o se uso. O ani winga le la e tau fai e tu. O winga o tau fai tu. O la o tau fai e tu ulo wita I tangata ai te tele. O tangata in te tele. Na tangata ai o. Ja, ile mai mo mai le tunu le nei foi fiafi masalo le o le vai ngale o leva na tatu tali ai na monto o leva on fa sa lauta ro por kalame lunga fo tatu peng fa lange mas tatu walata Pesepesega O Le Kerisimasi nei vai tatu te langona mai langona o le Kerisimasi a wa tau o le Kerisimasi sa mas mai mo mai le tunu ele ngatol tatu Tahapes Kerisimasi tatu langona le fia Tahapes Kerisimasi tatu langona le pi tu atu se avenga foi le o manga luenga o tau sanga ia ta foi le o Kerisimasi tatu ma fufau por kalame fanga solo le ainga foi ngol tau sanga nei ia ta Kerisimasi o tu ainga por kalfa penei ta Kerisimasi ma fau po fe mo sa tu Goodness of God. Le pese mo mona le uta pena mai tado foi pese tu fatasi le via fine o vainga le finga luenga le tatu VC e a fa pe foi male unanga mo tanga te finga luenga te nane foi le unanga le tele mo tamitia onga ai mese le finga luenga ale tatu faltusi le uta pena mai mo tado foi pese e a mal pese mo mua goodness of God. Yes.
love you, Lord. And I lift my voice. Tadi ia famon. Ese mamao al pesele na umatu nei. Ese lau pesele us. Le o se pese ono ave se vi. Ol pese ave vi inga. Ale winga la tala voile. Ese el pesele na amatai. Ese el pesele o eusu. Ole me tauria lava. Ole lo foi dele. Ole nga mai na al pawale el pesele kule kilo. Ya, usi mai al mai mole tunu el pesele la so mai o wa fai ngoina le fetu. Pe on se mai le tunu. Ole to ulu mai fetu I mantu atu. Ale uta pe na mai le pesele fia fili nei. Ya wa fai ngoina o le fetu. mai mai le tunu o le fetu tunu o sanagia pepe se fia fia mai to watu pe o le o tapo kala melo si fonga on me mo ka kera o pese so le kere no alo va tai le tado foi pese e pe ona lato langina vi ingole li pe ona fai atu sai o taimi vai taule nei o tatu fia tatu fia e lei se vai nga foi a tu tupu ni fa fitau le taimi nei ia fa fitau ia tatu tele fai tau ia pe o menare na le ta poi foi pese la sa lei ka o le asi fare con io a con meia ado kadia um fai ya wa o e me ta o le trapo le mo lyrics
Pai sina malo lo mo pol tara mo kalame ni se fasa long fa pisinisi totally mai mo lona fa wina I vai fai. Ua lata fo ina e whaatam soara inga le whanau a onga le ni tausanga. Ma ua tāpena fo ila Universitea o ao Samoa. Mo ana wha unga masani. Mo le tausanga wha vai o le a whaia le rehearsal po e whaatata inga ila stofi. Se fulu lua o te sema ai whaatau nuina le wha unga ila Australia. Se fulu tolu o te sema lua o lua wha. Ai mo le vaenga le tivet po o onga whamtatai se ese. E whaia le rehearsal po le whaatata inga ila solua. Se fulu fitu o te sema ai whaatau nuina le wha unga ila solulu. Se furu valu o te se malua o lua wha. Pasara lauina tu sa atu I lau maota ma lau rawa. E lau NUS TV, lau TV wha amaria loto. Lau Universitea o ao Samoa, maana wha o unga le ni tausanga. Lua o lua wha. Mana tua, ia ao Samoa. Tele mai o taro kalama ile nei foi fiafi nisi o fa salonga fa pisi nisi mai sol tatu lango malosi Chigas. Le kesi mo fa avela ina o meta ma fa. Le nekesi masima lo bevesi. Fa tumura o kesi. Ona e alo ale te tafao e te foi mai. O lo lava le kuka yo meta sang. Ya monsieur kesi po ale tele vai nga foi o lo na o le ona. Ya se ha vavi ya. Kama voi pokor kesi fa so. A fa pela le wa kun mo nga o le ka o le pai, ka o le fa papa, ka o le kalo le uru. Ia, a runga la piko runga. Le o so ka mo le pango kusi me pe pima bas. Oh, o kama nga ka o kama. Pinga kes. Chigas. Lá se upoe per tani e mo taulo ma vo pe ka un kai kusi le o le chi. Crane machine. Crane machine. Tu mai la va pe o le o tal non mai crane machine. Ko mai lo la I me vo I o me finga luenga. La se me finga luenga ma kalchi. Ko. O sana ia, le pese leo ta pena mai ai. Ia, le vai fai o taro Pesepesega ile nei foi fiafi. Ia mal taro o foi pese moa o le nei foi po. La la la
mana ia si fonga le foi pese ne fiafi o sana ia e o te whaalongo e te pepese ni angit angelu mai yao lang e yao nunga lang angelu mai yao lang e lalo mai o awa malo va tai ta nanga ta o pese lo ta pe mai o pese o fa ngoina sing no well o fa fonga pese le sing the bell sing the bell sing the bell sing Noel Noel sing no o lokola oi sing Noel ele si del tu si mai la mai mo fa fonga le tno pes fai e ya o ta o pese mo mo nei foi po Ring the bell, ring the bell, ring. Oh, sorry. Oi, o pese na, o pese dia tu. Oi, esse ano pese na. Sing Noel, pese na matuni. Sing the bell, ring. Sing the bell. Ada bell dan dia Malo faftai li tapenanga moli lengang faftai tele. Aya ele fionga il tomitai prestene mas foi ele finga wenga multato of pese. Ya tu sai foi male tapenanga matango fi a meso le pomo moleni e kawanka ko somalos. Ya le voi la pe ona yai. Ya mole tu fa malo ma aftai. Ele foi pese foi o fa pe ona amata me tato proclame. Ele nei fo ia fiafi si fo fonga mali fa longo pi o angel o mera fa o mai foi esa fa tai si o walu ya o pesele en ba o fiafi ia ele mai altaro o tono le nei fo fiafi o le taurunga mal siu in altaro bol kalame e lona po mo mua pe ona ye Pesepesega O Le Kerisimasi mo le atu lengang fa afte tele tatu long o tu pe ona ye company ale GCAS o mo fa no fa salawina altaro bol kalame ai misse o le mai le tono ele ngate samonei fa pe fo ia tuno mau awana imisia po ata au leo la fa fifia ele pese le fopi fa pe fo ima le BSM ia o vaenga la vetono tatu university wa Samoa ele polo na lua ele po ata au manuia fa nga malo longa le tuno ile ne fiafi asai fo ia